morena Jesu ha lebokwe mona mo re balante moratuwa wa ka Bebele re tiselletsa hore ho a hloboha ha o atamela pela modimo Bebele re ya ba lentswe la modimo le ya hlaha le re moshe sebaka seo leng ho sona se ya halalela sebaka seo leng ho sona se kgethehile ha se tshwane le dibaka tse ding ke sebaka seo modimo a leng teng mona moratuwa wa ka ha o sheba taba ena o itukisa yona ha ke rata hore ke re shebe ka botebo bo boholo Bebele e bua mantswe ana e reng ya ba Bebele morena modimo o bua le Joshua re bolella setjhaba hore se ikwekise hobane ke tloetsa ntho e ntjha pela bona bona mo re balang teng Bebele e bua mantswe ana e reng ya ba modimo re moshe go la le kathatso ya hao ya ba modimo re moshe hloboha motho wa kgale apara motho e motjha hobane o so le boteng ba modimo moratuwa wa ka mona ha ke sheba e re ho nna le wena ha re tla ho modimo ha se re tla boteng ba modimo re arohana le ntho tsa kgale re arohana le seo modimo a reng re se etse haleluya moratuwa wa ka e motle ka lebitso la morena Jesu Kriste re lokela hore re tlohele nthong ya kgale re tlohele bothong ba kgale haleluya hobane ha re lo modimo Bebele bua mantswe ana e re motho ha le ho Kriste bonang ke sebopuwa se setjha jwale mona papisene re bona e re moshe go la mekathatso ya hao go la dieta tsa hao taba ena e tshwantshana le motho hore ha motho a atamela boteng ba modimo ho na le mekgwa eo a e siyang ho na le ditlwaelo tseo a di tloelang hobane jwale mona o ha o tla sebakeng se halalelang dintho tsohle tseo no o tlwaetse o di etsa ha o le mona ha o sa di etsa e re mo moratuwa wa ka re lokela hore ha re tlotla re ba le encounter le modimo wa rona re hlweke pele haleluya Bebele re ya ba modimo o re moshe go la mekathatso ya hao moshe ntsha komang ya hao moshe get rid of your anger moshe mane ke tlo fa thumo ye kgolo ke rata o fetowe mo mamedi wa selma tsa Tshwana ke FM Bebele bua mantsana e go kgothatsa Bebele bua mantsana e re go bana le ngolo lohle a ngodilwe pele e sa le pele hore re tle re fetowe hore re tle re kgothale re lokela hore re kgothale re lokela hore re matlafale re lokela hore re dumela modimo o tla o thusa dumela modimo o tla o matlafatsa dumela modimo o tla o faganya ya hae baratuwa baka modimo wa pesa motho lerato le lesha baratuwa baka modimo o tlatsa motho ka lerato baratuwa baka Bebele bua mantswana e re modimo a keke a re tloela a keke a re lahla ke nnete taba ena Bebele tsela pele bua mantswana e re ke di bitsa lona tsentseng lerako ha re bolaye lerako la dibi moratuwa baka le entsang hore re be kgahlanong le modimo baratuwa modimo o re ratile ka lerato le leholo hore o tlo bona lerato la hae o fihlile a romela morao wa hae a inotse hore tsamaya o shwela bana ba haka tsamaya o shwela setjhaba saka mona ona go mamoshe hore tsongollopolla setjhaba saka hobane ha o bala temana ena o ya tlase e re eba modimo hore ke utlwile bohloko ba sona ke utlwile o dumaela ha sona haleluya modimo wa re tseba ebile o na le morero ka maphelo a rona o na le morero ebile o tsotella sohle seo re se etsang ke ka lebaka lena Bebele e reng go lelang dintho tsa rona tsohle ho modimo so mona moshe o thogola o bona taba ena ya ho gola e ka e bapisa le motho hore ha o tla ho morena Jesu ho na le ditlwaelo tseo re neng re di tlwaetse ho na le ditlwaelo tseo re neng re ithutile tsona ho na le dintho tsena re tseba hore dintho tsena ke tlwaelo ya rona dintho tsena ke moetlo wa rona mme re ya tseba moratuwa wa ka hore modimo ya halalelang modimo ya tletseng kganya modimo ya tletseng poloko o sa le teng ka jeno ho nna molela e mong le mong ngwana wa hae o sa le teng ka jeno ho matlafatsa e mong le mong o sa le teng le ka jeno ho fa e mong le mong kganya ya hae ha o mo dumela ka jeno ha o mo amohela ka jeno o tla o fetola ha o mo amohela ka jeno o tla o apesa kganya ha o mo amohela ka jeno o tla o fa thabo ha o mo amohela ka jeno o tla o fa kgotso jwalo ka modimo ya halalelang jwalo ka modimo ya tshepahalang moratuwa wa ka dumela modimo eo hobane ke modimo ya tletseng kganya hobane ke modimo ya tletseng poloko hobane ke modimo ya tletseng lerato o ya halalela modimo eno o hloka motho ya mo dumelang o hloka motho ya tshwarellang ho yena ba dumetse
tshepetseng modimo enwa, setjhaba se tshepileng modimo wa sona se etsa dintho tse kgolo, setjhaba se tshepileng modimo wa sona se bona le bophelo ka ho fetisisa, setjhaba se tshepileng modimo wa sona le hara sebupi sa bollo ba ya tswa hobane modimo o kena le bona hara le mena la ditau, setjhaba se tshepileng modimo wa sona modimo wa tla a tla memelong ya ditau tse lapile modimo wa ditlama modimo enwa o di kwala melomo modimo enwa hobane ke modimo ya halalela, hobane ke modimo ya tshepahala, ya leng teng ka mehla, ya leng teng ka dinako tsohle. Dumela modimo moratuwa wa ka, dumela modimo. Bebele bua mantswe a re gola o a hlobolwa pela modimo enwa, mekgwa ya kgale ya tloswa, dieta tse sa lokang di a tloswa, meamo e sa lokang ya loka. Hobane modimo o fetola dipolelo tsa batho, o fetola dipolelo tsa batho, o fetola batho, o fetola batho, o fetola batho. Hey! Wa fetola modimo enwa, o ya fetola Jehova enwa, o ya fetola khoboshiane ya holoka, o ya fetola modimo ya tletseng kganya, o ya fetola, o tla o fetola ha o dumela ka jeno, ha o amohela evangeli ena modimo o tla o fetola. Hobane modimo matsatsi la ka jeno moratuwa wa ka, haeba o mametse lenaneo la le ka jeno, haeba o mametse molaetsa wa ka jeno, mo shegola metathatso ya hao, hobane nqalo ena eo leng ho yona ke nqalo e hanalelang. Mo shegola dintho tsa hao, mo shegola motho wa kgale hobane o so le modimong, mo shegola diketso tse mpe hobane o so le modimong, mo shegola o complaina hobane o so le modimong. Ke ka lebaka lena modimo a reng o la moshe hobane nqalo eo leng ho yona ke nqalo e halalelang. Moratuwa wa ka ke mona letsatsi la ka jeno hore ke o kgothatse ke ha re gole re hloboe motho wa kgale hobane modimo o hloka batho ba hlobotseng, o hloka batho ba senang dipelahelo, o hloka batho ba tletseng ka lerato la hae. Ha o dumetse modimo o dumetse matla, ha o dumetse modimo o dumetse kganya, ha o dumetse modimo o dumetse matla, o keke wa tetema, o keke wa hloka matla. Haleluya, haleluya. Mo mamedi wa sena sa tebana ke le FM, dumela modimo yena o motshepe, o motlatse ka lerato la hae, o motshepa wa tla o tlatsa ka thabo. Moratuwa wa ka Bebele bua mantswana e re ya ba modimo o le ho moshe gola metathatso ya hao, gola dieta tsa hao hobane o so le naheng e fapaneng, o so le sebakeng se fapaneng. Wa bona ha o le modimo o sebakeng se fapaneng le pele. Haleluya, le a sira siata so thola o ikatetse. Wa bona moshe a ka ba sa tlea ke a dumela ho ntsha bana ba Israel, but yes a special assignment. Moratuwa wa ka o mind me o ka nana o thokwa haholo, e ka nna bona na o tsamathokwa haholo. E re buletse mona moratuwa wa ka, batho bohle ba ka o furalla, batho bohle ba ka o lwantsha, empa le modimo ha o fihla ho yena o go tloela motho wa kgale apara motho e motjha, ke o bola nama e bolang di diketso tsa hae. Motho wa kgale o ya bolawa, diketso tsa motho wa kgale di ya bolawa, ha di bolawe ka lebitso la Jesu. Bebele bua mantsana e re ya ba modimo o le ho moshe gola mekathatso ya hao, gola dintho tsohle tsa hao, hloboha motho wa kgale, hloboha diketso tsa kgale. Moshe o hodile o hodiswa ka borena ba Faro, empa jwale sebakeng seo leng ho sona ke hloka o tswe ska batho ba re nna ke holetse mona ke bana ke tlo ruma setjhabeng sena, ke tlo ruma go se ntsha. Moshe o umme e le tokollo a ile a kopana le modimo. But ntho ke ratang kena, before we go out to proclaim the good news, we need to be new ourselves. We need to retrocede dintho tsa kgale. Bebele mona e re ya ba ho tloboa moshe o la mekathatso ya hao, because this is a holy ground. Hallelujah, hallelujah. Moratuwa wa ka maemong ohle, dinthong tsohle modimo a ka o isa sebakeng e le hobane a batla ho o kopana le yena, e le hobane a batla ho kwetlisetsa boemo bo itseng. Morena Jesu Kriste yo go molatetseng, morena Jesu yo re dumetseng ho yena, morena Jesu yo e le matla a rona, morena Jesu yo e le tshireletso ya rona, morena Jesu yo e le moqadi le mopheti wa tumelo ya rona, morena Jesu Kriste e le monnamoledi wa rona, morena Jesu Kriste e le momatlafatsi wa rona. Hallelujah.
yena Jesu eo ke ya entseng hore ka jeno nna le wena ebe re fetohile. Mme moratuwa wa ka ka nako e nngwe re be boteng ba Modimo, re qetella re bisa this great opportunity ya ho ba boteng ba Modimo ka lebaka la hobane ha re a rola. But mona moshe o fuwe taelo ya ho rola. Ke rata ho kgothatsa ke re moratuwa wa ka, ha re ke re role, ha re ke re hlobohe motho wa kgale, ha re ke re ntshe diketsahalo tse sa lokang bophelong ba rona. Modimo o re hloka ha re hlwekile, ha re le ho Modimo re mo re fuwang kganya teng, ha re le ho Modimo re mo re matlafatswang teng. Moratuwa wa ka re tla matlafatswa ka lerato, moratuwa wa ka re tla matlafatswa ka kganya. Momamedi wa Sealemoea sa Tabanakele FM, Modimo ha ana le rona, na ke motho a ka bang kgahlano le rona. Bebele tisa ere ha ayo ya ka bang kgahlano le rona. Baratuwa Modimo o pela rona ka mehla, baratuwa Modimo ke matla a rona, baratuwa Modimo ke kganya ya rona, baratuwa ha re dumele Modimo baratuwa ba ka. Mme ha re le Modimong re hloboha motho wa kgale le diketso tsa hae, ha re le Modimo moratuwa wa ka re fetwa dibupuwa tse ntjha, ha re hatile mobung o fapaneng le mebu e meng le mo e re ne re hate re fetwa dibupuwa tse ntjha. Ngwaneso dumela Modimo o tla o thusa. Bebele bua mantswe ona le mmina thoko o reng dumela ditshepiso tsa buka ena, buka ya kgale lampi ya rona. So mantswe a ka ngana ko re nna le wena re fetole, hotwe ha re dumela e ya re fetola, e re fetolela tseleng eo Modimo a re hlokela hore re be ho yona. Moratuwa, no matter the circumstances, se ke wa lahla tumelo ya hao, no matter hore na ho etsahala never sacrifice pholoho, never sacrifice your faith, never sacrifice seo Modimo to believe sa hao in order to fit in. No, dumela Modimo. Bebele bua mantsane ga re ane wa moya wa boi, re neuwe moya wa bohale, re neuwe moya wa matla, re neuwe moya wa kganya, re neuwe moya wa poloko, re neuwe moya o matla. Moshe ke tlo romela sebakeng, Moshe ke tlo isa sebakeng se itseng, mme mona Moshe o sotlile mona ke taba ena. Ha ona mo re bona ho thwe Modimo o ya bua le yena, ha ise mo re bona hore qalo mane itse nako farwana a re ba bolawe ka mohlolo fela wa Modimo, ya ba Moshe wa boloke, ya ba Moshe wa pholoa. Mme ena Moshe no ka lebaka la hobane ona tla tlantsha bana ba Israel. Modimo ke Modimo wa tlhophiso. Haleluya, ke rata Modimo haholo. Bibele bua mantsana ere ha o kopana le dikholoso, tseba hore Modimo o wa o lokisa, Modimo wa o matlafatsa. Modimo yena ya matlafatsa batho maemong ohle, o re matlafatsa maemong ohle, o re tlatsa ka matla hae maemong ohle, o re apesa kganya ya hae. Ha re ka ra modumela ka jeno, ha re ka ra mo tshepa ka jeno, yena Modimo yena o tla re tlatsa ka matla hae. Ha re ka ra modumela ka jeno, yena Modimo yena o tla re fetola malapeng a rona. Modimo o tla kena re fetola, ha re kena le ha re tswa. Modimo bua mantsana o re ke tla le etsa dihloho e seng mehatla, o re lona ha le tswa le ha le kena. Haleluya, ha le tswa le ha le kena, le tla hlonolofale ho tsele ho keneng ha lona, le tla hlonolofala. Hlonolofatso e ka mora rona, hlonolofatso e pela rona. Ke rata hore moratuwa wa ka re ya qetellong mona ye mong ya bitswang Josefa, Modimo o ile a mo hlokomela, a mo hlompha haholo. Ke ka lebaka lena bana ba Israel ba qetelletseng ba ba Egepeta, mme Josefa o fihlela thorong ya mo Modimo ana mo isitse teng. Ha wa ba bobebe o kopane le di-challenge. Moratuwa wa ka e ka nna ba o kopana le di-challenge tsa mefuta, e ka nna ba o kopana le dikholoso tsa mefuta. E re ko o jwetse mona moratuwa wa ka ko o kgothatsa ka lebitso la Morena Jesu hore Modimo hona le mo a batlang ho isa teng. Thabela dikholoso, Bibele e re ho le hlohonolo ba mamellang ditekong, hobane ka mora hore ba hlole. Haleluya, ka mora hore ba etse jwa moratuwa wa ka ba hlole, tlholo yona e teng. Hona re hlola mahala ka Jesu. Jesu nka taolo, Jesu re lwanele, Jesu mme Jesu yeo o tla re lwanela. Go gona ko re gole motho wa kgale re mo hlobole. Moshe gola meqathatso ya hao, hobane sebakeng se leng ho sona se ya halalela. Moratuwa wa ka re amohetse Morena Jesu, moratuwa wa ka re dumetse Jesu ya bolokang, moratuwa wa ka re dumetse Modimo ya tlatsang batho ka kganya, re dumetse Modimo ya tlatsang batho ka lerato la hae. Yena Modimo yo ngwana moratuwa wa ka
ke modimo a tla o apesa lerato la hae, ke modimo ya reng ho nna le wena tlo ho lona bohle kaofela le sena tjhelete le tlo ithekela lenwe lije. Modimo wa rona o motle moratuwa wa ka, wa re lwanela ka mehla, wa re apesa ka lerato la hae, mme re tla hlola ka lebaka la hae hobane ke modimo ya lokileng. Tlholo e lehlakoreng la rona ha re dumetse modimo. Mona mo re balang teng Bebele e butsa mantswe ana e reng moshare ke bona pono e kgolohala. This is a great sight. This is a great sight. I have never seen this, but I'm seeing it today. Why? Because God, o le go moratuwa wa ka, mogena modimo ka nako ngwe ha batla hore a re bontshe, ka batla hore a re ho na le action, ho na le ponahatso eo a e etsang. Ho moshe mona o bontshahaditse ka sehlahla se tjha se sa tuki. That caught the attention of Moshe. I mean, Moses was caught by the consistency ya mollo ona. Me yaba o apota, me ha fihla mo yaba o fumana thomo ena hore Moshe mo ntsha bana ba Israele mane. Empane yaba modimo o re pele ke bua le wena, you need to be clean. Baratuwa ba ka re ka nagahana ka nako nngwe, re ka nagahana la re bona signal hore signal ena e ke patla modimo, signal ena re ke patla sefahleho sa hae, signal ena re ke atamele modimo o feta pele. Ha re mo atamela, ha re tlapela hae, yena e le modimo o tla re lwanela. Ha re tlapela hae, yena e le modimo o re tlatsa ka kganya. Ha re tlapela hae, yena e le modimo o re apesa kganya ya hae. Baratuwa ba ka modimo o na le matla, baratuwa ba ka modimo wa boloka, baratuwa ba ka modimo o tletse lerato, baratuwa ba ka modimo wa re batla. Baratuwa ba ka ha re baleleng ho yena, ha re leleng ho yena, re tshepeleng ho yena hobane ke modimo ya halalelang, re tshepeleng ho yena hobane ke modimo ya tletseng kganya, re tshepeleng ho yena hobane ke modimo ya boloka. Wa re boloka modimo enwa, wa re sireletsa modimo enwa, o re apesa ka lerato la hae modimo enwa, o re tlatsa ka kganya ya hae modimo enwa, wa re namolela. Mme namolelo ya rona re e fumana ho tswa ho yena, poloko ya rona re e fumana ho tswa ho yena. O tla re boloka modimo enwa, o tla re sireletsa modimo enwa hobane ke modimo ya nang le matla, hobane ke modimo ya tletseng kganya, hobane ke modimo ya tletseng lerato, ke modimo maemong ohle, ke modimo ka dinako tsohle. Ha e sale a re fihlela, ha e sale modimo enwa a fihla, ha e sale a tla ho rona modimo enwa re tlala ka matla. Monna enwa o ile a thola sebete, o ile a kopana le modimo mme a feka ya re ha o kwatelo ya modimo a re ke tla gola, ya ba wa gola. E le go taba ena ntho re ka e fumana ile mo mokota ba haholo mona. Ke rata hore re ke re shebe ka engilena hore ha morena modimo ana re gola hobane ngalo ena ya halalela. O na re ho nna ntate Thulo, telantulo ha o so a moetse morena Jesu o hloboa motho wa kgale o fetoa motho e motjha. Ke batla o dumela go mona modimo ha na re wena telantulo ka o so a moetse modimo o hloboa o tloela diketso tsa kgale o fetoa motho ya motjha ntjhafetseng. Baratuwa modimo le hlakoreng la rona, baratuwa modimo o pela rona ka mehla, mme re tla hlola ka lebaka la hae, re tla matlafala. Ne nka rata o tswela pele ka molaetsa ona ho moratuwa wa ka re hloboe motho wa kgale, re gole. Bibele ya re Moshe gola ya mekathatso ya hao hobane so le sepakeng se seng, gola diketso tsa hao tsa kgale. Moratuwa wa ka so ametse morena Jesu, tlohela motho ba kgale, tlohela dintho tsa kgale, fetoa motho ya motjha. Bibele moapostola Paulus o re nna ke tlohela dintho tse ka morao, ke hahamalla pele mo ke tsebang go sepheo sa ka sona teng. O re I press on towards the goal, I press on. So go hlokana batho ba pressa, we all have the goals that are set before us. Hobane Bibele ke modimo a re ke na le morero ka ye mo le mong wa rona, mme morena modimo o na le morero ona, mme o na le tsela yo a tla mo re fihlisa merero yo a re retseng ona e mo le mong wa rona. Dumela modimo moratuwa wa ka maemong ohle, dumela modimo moratuwa wa ka ka dinako tsohle. O tlo bona ha o apesa lerato la hae, o tlo bona ha o apesa kganya ya hae. Dumela modimo hobane modimo ke phodiso, dumela modimo hobane modimo ke matla, dumela modimo hobane modimo ke poloko. O boloka batho bohle modimo wa rona, o sireletsa batho bohle ba dumetseng ho yena. Moratuwa wa ka e motle, morena Jesu o bua mantswe ana hore Bibele e bua mantswe ana e re